No ragazzi si è rotto tutto ragazzi, Neymar e Martino, si è rotto tutto ragazzi, non so più cosa è vero So solo che ho trovato Neymar Mamma mia, che spettacolo ragazzi Buonasera deragliate Buonasera ragazzo Ci sono cascava di nuovo ragazzi, ma come si fa, non fassi un anno con FIFA Si chiama FC, come cazzo si chiama E tu cazzo sta a nocchia lì Ragazzi è la chick and dance È la cazzo di chick and dance Eh eh signori è lei, è lei, è lei, la sento È proprio lei Oggi è il vero capodanno, sul serio Signori, 10 secondi Il capodanno nostro 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 Signori Irvigo Irvigo Oh FC24 Inizio un anno pieno di bestemmie Di insulti Da tutto quello che cazzo debba fare Review, panico, deliro, l'immortalci vostra FC24, signori Benvenuti Benvenuti nel club, l'immortalci vostra Benvenuti nei bestemmie, altro che nel club Buoni tutti che sia parte Ma pure il codice di verifica Ma no Ma la verifica no Ma la verifica no Non credo sia possibile Sono pazzo e mi vado subito ad aprire il pacchetto Anteprima Perché siamo un po' pazzi Siamo Così Draft offline Degli stessi premi del draft online No, corcazzi Dai inferiori Però meglio di qui i pacchetti Oh Oh Ma che cazzo significa sto pacchetto 87 workout dal pacchetto anteprima Cominciamo subito Così famo un macello Costerà due spicci Sti cazzi Però butta Arsetio Oh Berdoff 3-3 Normale, normale Ma sti cazzi Non so come fa Perci 87 d'oro Il 91 di forza Porcodina Oh Ma che cazzo Mi sarei messo in capoccia Conve ne prendo i 12.000 FC points Ragazzi Io te shoppavo Lo sconsiglio sempre Ovvio Se volete velocizzare le cose Shoppavo aiuta Ci mancherebbe Mi ha scolato dall'anteprima Penso che non supero stanotte Garantito Portiere Italia Tottenham Berbicario Non vale il cazzo Bella per me C'ho pure doppione Pure il gameplay tra poco Olanda DC Oh Eh Era meglio un Van D'Aicone Onestamente Però Però De Vrij Con bell'ora 82 Devo dire che è veramente Una bella merda Olè Coppa Libertadores Olè DC Brasile Chelsea Chi è? Oh Ma che cazzo È? Attenzione Ma fatta Piande Il culo Manco più Workout Sei Ma vai a fare In culo 51 De velocità Ma Io Allora mettiamo Che è pure 82 Questa qua Come cazzo Si pronuncia Ragazzi Mi aiuta Uno a capire Come si pronuncia Siamo già Siamo già Fionnati Non so Quanti Tipo 50 euro Di FC points Ma che cazzo C'è Prego Gianica Buonasera Trenone Ti prego Lo blackiere C'è sta? Aspetta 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 Robot Per i due Gruppi Sub De Telegram Regà C'è sta Compreventi Dal gruppo Frito Il caglio Di squadre Trucchetti Lick Nante prima E il paradiso Trovate tutto Allare Signori Asso Camadina Oh Vai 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 Arte 150 Bombettoni Sidi Oh Bernardone La Bernarda Abbiamo trovato È il terzo Workout Per forza Vai Francia DC Lione Chi è la Pippa Che c'è sta Il lione De Pippa Bell Oh 88 Ma che cazzo Mi sarà di Un altro 88 Ma Si è rotto L'account Remate Che questo È l'anno Di Ma quando Mai Ma quando Mai Ti è Portogallo Cerci Arsenal Questo Non è Uomo Invece Sì È proprio Lui Fabio Verami Quirgino Fabio Francia S Chi ce sta No Vabbè Non si può fare Francia Real Madrid E Mesh Rudy Feller Non va bene No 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 Yei Non c'ho manco più parole Questo Dediciamo a Bellare A sto Pacco German Cross Rotti Ancora Va bene Cirrusietto Bello Buonasera Oh TDRi Non proprio TDRi 85 Bono Penso che sveglio pure le famiglie a 3 km da casa mia Nell'arco di 3 km sveglio tutti Oh Aspetta Lugita Lugita Ancora workout Lugita Lugita Porca Di quella Troia Bastarda Bono Cosa Cazzo Non c'è Prega Niente Workout Ma io mi presento così Sti cazzi Mi casa la squadra Giusto sta pipa Al centrocampo Che ci potrei mettere In cun cu Ragazzi Primo game Su FC24 Non so che aspettarmi Sincero Eh raga Ok I doppi passi Sempre rotti Ragazzi I doppi passi Sempre rotti Come la merda Piano un bus Impressionante Ma non avete visto Di reagire tipo Con le vandoschi da qua L'Obertino Mamma mia Voleva sbloccare Obertino Bello così Calcio champagne Madonna Cun cu È partito Cun cu È partito Cun cu Cun cu Il primo gol Su FC24 E ce l'andiamo in vantaggio Con Cristo Per E cun cu Vai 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 Rafa Vai Rafa Oddio Fai il cucchiaione Fai il cucchiaione Allè Lo dirà fuori L'immortacci tua Ma ce la portiamo a casa Con la rete Di Cristo Per E un cucchiaione Subito bene Cominciamo No Messi no ragazzi Messi e Mbappé davanti Ma chi ferma Pure un cucchiaio Quest'altro Messi e Mbappé E un cucchiaio Presta pure Gesù Cristo È il bambinello di Dio E un cucchiaio Siamo sotto Come tutto Ragazzi bisogna capirlo bene Con karma Senza fretta Ti prego Deulofeu Ti prego Ti sei passato Deulofeu 1-1 Cazzo I giocatori ignoranti Altro che Mbappé E il Deulo No no L'esultanza è così Fermete Gli fai subito L'esultanza è così Sanna ma a me ne ha A fine partita Fermete Dopo No Deulofeu Ancora Deulofeu col time Col time Deulofeu 2-1 Cazzo Grosso farigioco Corcazzi È buona Avanza A me raga è cambiato A livello di visuale Ma a livello del gioco Mi vai credere Che è così diverso Allora Deulofeu Ancora Che skill Deulofeu Anna Lewandowski Ha fatto L'igualità Time finishing Verde Lewandowski Infuriato Lewandowski Dopo gli insulti No continuerò a insultarlo Cazzo di rigore Cazzo di rigore Cartellino rosso Bello rosso Così Adesso c'è Lewandowski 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 4-3-2-1 Gira come un ruolo Svizzero Porco Dio Dalla mezzo Lewandowski Ce l'ha fatta Robert È bello i giocatori Che entrano così Mi gusta Stava schermata Bella cagliarda Sono sincero Madonna Calabria Che giocatore Mezzo De Dream Si è girato De Dream Altro che Benzema Karim De Dream E chi qua Pacchetti promo 3,50 Eh raga Un paio si stuccamo che sì Un paio si stuccamo che sì Chi te manna Francia ci o ci chi è Lione Perché il cerci là Quel coglione Ah non è mai Ah Ah però 84 di overall Buttarsi Ammazza che cartina questa Oh Se vince il draft A prima botta Raga penso che Sapiamo un del culo stesso Perché non troviamo niente Però Guarda la finale draft Sto cazzo Entrata in campo Col fuoco Mamma mia Calma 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 Parla Lewandowski Si è girato Lewandowski Si è girato Robert Si è girato Robert Andiamo avanti in finale Cazzo Madonna cazzione Per gagpo Sei un coglione Sei proprio un coglione Oddio Patò Robertone Robertone Ma porco il signor Ma porco il signor L'autocolla Al primo giorno No No Olè 2 a 2 Io li cazzo Io mi devo fare Li cazzo mia Mi devo fare Ti prego cavallo Passo Il più pazzo di tutti Lunga The Dream Vai Madonna The Dream The Dream Col time The Dream Col time Karim The fucking dream Nella cazzo Di finale Di draft Karim Bella stazione The Dream Si è girato Karim Karim E la chiudiamo qui No no Grindi no Nau lo fa Signori Fabione Il traiardone È fottutamente Tornato Primo draft Di FC 24 Prima quattro partite E ce lo portiamo a casa Porca troia No Fammi venermi Da vittoria Eccole qua Il pallone d'oro Poi troviamo sto cazzo Ovviamente Però Ok pacchetto Rorali Pacchetto Rorali Pacchetto Rorali Bela merda Grazie È varza La pena Mi dicono Vinci a sto draft Mo ci va da avere Bella Che cazzo Hai sculato qualcosa Bella Li mortaci Due Dai Fiorentina Ma che cazzo Ercici Dai Fiorentina Ma chi sei Lopez Che c'è Fa merbrodo Con Lopez Sì Buonanotte Che cazzo Ma questo Mi sa Che è Limer Questo potrebbe Essere Limer Ah Scalare Ma faffanculo 81 Ma chi è Mi complimenti Grazie Signori Degli Che vuole Un'altra Porta Marco Liana E manca Arnautovic Abilla Bong Veramente Ar top La fonte De Dio Questo potrebbe Essere Buono Per l'incacco Ah Corre Regà Quello Che ho fatto Il video Oggi Bello Corre Questo Lo metto Sopra Un bel Baggadone Portiere Belgio Mannaggia La troia O se no Mi cercate Lo stesso Identico Fottuto Nome Del Fabione Sempre Lo stesso Fabio Metirci Un attimo Abbasso Non vi potete Sbagliare Signori Ultimo pacco Il Fabione Vi saluta Che si è fatta Una certa E tre oriente Se ne siamo Sparate Vai Ultimo pacco Chiudiamo la serata Con Male Chiudiamo Veramente male Chiudiamo Una chiavica Chiudiamo Con chi Chiudiamo Olè Il baracca Questo per darsi Con i denti Lo sapete Non è manco Troppo brutto Regà Aiuta Live Da tiktok Follow Il Fabione Da tiktok Contenuto Night Team of the week Dalla prenotazione Vai Tema stadio Scena Frega il cazzo Dai Schippa sta merda Neck Per gli esporti FC Vabbè Manco brutta Come maglietta Allora Virgilio in prestito E Oieda Iffa in prestito E regalato Grazie È molto utile Oieda Madonna 2000 FIFA points Sazzo Eh ragazzi Qua si è scioppa pesante Signori miei belli No Ma come i problemi Con i negozi A me stanno Avvenire in caposcia I problemi L'ha aperto Oddio No Ma Dei mar Nei mar Ma che cazzo Significa Si è mancato Tutto Nei mar Ma in che senso Pure Delict Ma sai che è una pippa De merda Ma in che senso Porco Dio Regà Nei mar Nei mar Juniors Quanto godo Regà Nei mar Subito Mamma mia Non scambiabile Capirai Questo ce lo portiamo Sai per quanto tempo Solo quelli da 600 Che palle Si fanno mezzo schifo No regà Non so che sta succedendo Me l'ha aperto Invece Oh Marchinhos Regà Non ce lo so Capire un cazzo Sta succedendo Un macello Ho trovato pure Marchinhos No ci sto capendo Un cazzo Regà Oh Goddia Regà Non so C'ho pure Marchinhos Oh Bono eh No ragazzi Si è rotto tutto Ragazzi Nei mar Ei marchinhos Si è rotto tutto Regà No ragazzi Si è rotto Completamente tutto I server Sono un po' Zitati In me non funziona più Gesù Cristo È un grande stronzo Sta succedendo tutto Non so più cosa è vero So solo che l'ho trovato Nei mar Mamma mia Che spettacolo Regà Veramente inspiegabile Vai altri 600 FIFA points Almeno stiamo dentro al gioco Almeno quello Turchia C'è la noglù Vappero Appero Appero Agans C'è la noglù Ah questo poco Cosa A parte è un 85 Buttarsi 85 Buono Pure scambiabile Ma andiamo sicuro Suro Magnoli 40 difesa Sta col freno a mano tirato Si è scula Regà Quest'anno Devo dire sì Vediamo la verità Chi è questo Chi è il bro Il cobbigliere 87 Va bene Cazzo Che tanti di 350 Vaffanculo Che è if Questo è il feto Mi sa Questo è il feto Questo è il feto 80 Una pippa di merda Una grande pippa di merda 10k scarto Sti cazzi Porca della madina Inghilterra CDC Cazzo Che è philips Vai Oh Chi è Azzo Sunway Ammazza che sta Questo è quasi Coolit Gang E questa È una mezza Coolit Gang Non è proprio Coolit Gang Ovviamente Però Potrebbe costare qualcosa C'è pure Baylink Ma l'ho fatta la squadra Che sì Raga ho trovato Neymar Ho trovato Neymar Martinioss Da un pacchetto Buggato Che non si capiva Un cazzo Mi sono ritrovato Neymar Martinioss Non lo so manchi I ermotivi Bello Isaac Vabbè Raga però Il signore Ce l'ha con me Vabbè Ma vaffanculo A te Tuzia Porco Diaz E buttala Dentro C'è la piadina Carco E' diventata fredda Come un mattone Un mattone Ce l'avevi presente Uguale C'è la piadina C'è la piadina